Numit kharani gi matung atangsu tuition haure Santlen bu yengningbana tuition tawhanbiu haikibani tasengna lairik pharagi khanduna haikibadi nate Santlena nang sumai tawradi ai talle lairik pa sisu yade kaino nang khalise atangna aine lairik pa base yam talleba Santlena nangi na koktuda adu khali makai nang sungoi oiroi ko atangna nang na hale kaina adumaina di hairakanu halle nabu adum wari saba khudingi advice piraga lei nong matasu nusiba wari sase Santlena mamit lau thoklaga kariba atangna kaisu nate Santlena atang phagi su phagi ni hoi baso oi bani aise nache gum khalo masidagi henba wakhal atopa khak khaluganu atangna noksinaraga ai kaisu khanjadiye Santlena hapta amadi pharaklabani tuition tawraklise lairik paba numiti yaw yaw trimale wathi ware nganglaga matamse hekta hawanki rendi phajana wathi ngangdana lairik tawsiko atangna haujikti Santlena ai college thengkrani atangna haima aidi lairik kanna paningla kansida pakhisida famlambadagi fuk hogatuna lairiktuna atangi makokta haife tharaga yare khadra kyanga asi hairamlaga thoki Santlen nokfe tawna makoktu naladuna Santlen bu yengjahawi atangba school kadringai dadi atangna Santlen bu nungtigi thindok sinjin tawrampani adubu masu school kakhibadagi humnamak tokhre nong mahauki nini chatki humni loiki khamba yadam matamgi ichelsu leptana chatki thabung kaya amasu hokre Santlen su nong matamayumda chatludre Rita amadi loyagi minungsina chatki haibagi wakhalsu thapna laikre kulasu adu mangai chama leiri haiduna nong mata ningsingladre mikup ama pungja ama haukiba khuding atangi thamoidadi Santlen gi nungsibase asum asum hingalakli nong magi atang Santlen gi nungsibana angawba haibado oirakle miyoibani Santlen su karigi khangdani atangi majatbu umnamak khangli uribani adubu tungi khallaga khangsin usinada lairibani atangi icham chamjaba khambal chaujaba matausina Santlena atangbu nungsinabagi achaubu maram ama oirakli hainaribani hui haudong phawba leiminarabadi nungsinai haiduna yupa amagum khanjagi haiduna atangi nungsibabu Santlen gi thamoina pal kaya khaduna thamjabani adubu maikai khangda sapu kana humjalakliba atangi nungsibagi nonglei nungsit asina wangna khagatuna thamliba palladubu namkhairari ngasidi Santlen gi thamoida atangi nungsi mami ama kufet kafet mami sami oina tarakbagum tawri thamoisina thangi khalliba khongthang asibu Santlen gi wakhalna phatti haiduna tattana phathajanabadi honajari adubu thamoi masu khamba yasilaktre matamdi asum haukibana atangi metric exam su yaurakle exam hauba numitni mataw ani su laktuna leirari hiksanna handakti tawthina yadro exam loiraga yausang tai Hitlerna handakti thabal jongsigo nahamuksu nang na tulumingai chonghaude atangna ayawdrasu noi chalidudi Hitlerna napamu sapra khoi atangna ngaglap chatro haisibu Hitlerna sanbi yaudana sanaw khaktang kamai chatoino hiksanna thabalgi wa tokro noi exam sibu kamai tawrige haidi pass ka tawgudabagi mamiga ubraba Hitlerna kadai dainoda wan phangbu phau wana thoklani mi usitaba minok amaga loinana atangna noidi khangde aidi kanba ngamdrebo handakti pass tawreba Hitlerna natuna lairik takpirabanina pass tawbuda mataraba hiksanna ekhoide amu hendoraba atangna noidagi budi fabadi aina khara hele aduna aina khara amu hen tariye Hitlerna pass tawrani namuglaga hayengwai
फेल ओइरेना अमु हराउबा फोंदोकपति लाकनुको अतांगना हंदक्ति पास तौबगी हराउबनी फोंदोक्तोइसे हाइना नुंगाइबा नुंगाइतबा मैट्रिक एग्जाम लोइख्रे अतांगीदी तसा अमा कोखिबगा चप मानख्रे अमुकसु याउसंग कुमहै यौरक्ले खंबल चाउजबा अतांगनी सांथलेनबु थबल चोंखिदनबा थिंजरी अतांगना थबल चोंबा यारोइको सांथलेना चोंगोइ हाइबा अतांगना थाजदेने हुरेल अमु किसलगा थोकलो सांथलेना ऐसिबु अदुगुंबदा यामना थवाय याउबा नुपि मालुरबा अतांगना सुम हाइबगी वानी नोफे तौना सांथलेनगी मनाकता चंगसिलगा अदो येंबदी चलुसिको आइगा सांथलेना तल्ले तुमगा लेजगी अतांगना वाथी तौगनु येंबदी चलुसेबा सांथलेना होय खनसे इबानी तंगदी तल्ले इंदोमचा होइसु होगे अतांगना यारे मतंग चादना मेलै लांगबिरनु खिक सांथलेना थबल चोंगलोइ हाइजरबसु रिताना यामनद्रदुना थबल चोंगलमी ओइदबा ngangi haiduna atangdi sauningli adubu karidi hairuni tumina adumak leirami ngasisu mamangumna pakpo hoiga chongmina halle atangsu santlena thabal chonglibado adumak yengli leikai lalumbanina changsinduna chongbadi yadabanina yengbada matare thabalsu mayai oirakpagi mina chikna chaina ngamdara jinkhalakli leikai digi lakpa pakhang singsu aduki matik okhak yamkhre krik hek inai thabal sum yenglamlaga kola I haiduna tangsu haifet thabal yengbadu leplami ngaihak wari saruraga amuk thabal yenglakpa matamdadi ure khutka painaduna nokheduna lamlanba pakhang amaga wari sana thabal chongbadu santlensu harau thabal chonglambadu atangna asawba amaga loinana khana yengduna leiramba mityeng aduna noklambaga pungchai atang I khangsa sagalakpagum tawrei nupadu ukhibagum tawre khanduna kanna nishingnaba honari atangsu oh sidi nahamu nong chuba numita mikhubi thilakiba nupadunine fai ngasidi asi haiduna kudang thekatladuna thabal mafam tamna prab jangsinki Santlensu atang changlakpadu ure atanggi mityeng fingna changlakliba mawongduna atang saure haibasi santlena khangle kari amuk torakani khanbada santlengi mihundi luton yokre thavalgi dolgi makhol naga hende hulliba mihulgi makholsu atangsu nak yeta kana leiba khangde ude yengde parap changsinduna santlen khudangda tap pairaduna soro laktuna chingthorei atangi matauda devsu tingak yenglai dauna yarisu tanja chana maisu mutkirami mafamduda tilamba mayamsu wa langkhanarei mai mutkhrabasu mamit thoba kanadi atangna santlen busing thokhibadu urami asawbana atangsu masadu laksin khirami wala namata ngangdana santlen buchingduna purai ngasigi atangi khusause santlen amukta ukhidri aduna masu kire wahai amata haida atangna puba maikaida tunginduna chatli mayumda oina purakle atangna magi katamna chingchili kayaubaga thongdu gamlauna thingchili santlendi kimankhibana famungda tumina famduna leire atangdi asawbaduna sor honbaga makhol thokna fifa holi wahai amata di hairakte makhoi ani tumina leine nihaki matung santlena yamna ingba khonjelda atang khumde mamit kharap tawna santlenda yenglai atangi mityengda santlen sukiraduna tumina laikre makha amuk tarakhidre tapna changsinduna santlengi manakta tapna famthai atangsu manak nangna famlakpasida santlensu pakhatpa asum hengalai tapna holamba sorsu chauna holakli atang wahai amata di haide santlengi makhuttu tapna paisili santlensu makhuttu nanthoknaba hotnai adubu thangnaba mikupta atangna makhuttu
Hena kanna jejet paisilai Santlen ikaiboy kaiboy tumina maru lukthaduna famli akoi ani tumin lainei ngaihakti kase humchik chikle ngaihaki matungda atangna achikpadu thugai rei Mitkhubi Santlen khumde atangna muk makha tarai aise yamna pukchel pipa haibadu tarabra nangbu khambal jaba aisibu yamna lanba taradra Santlendi adumak tuminna leiri makut namana pairamba Santlengi khudangdo atangna makut anina amuk hena chena paisilai aduga Santlende yenglaga aina khaliba tawriba se karino aishu khangde nangi kithik kirum tawjaba na tawduna aigi asauba se khara phathakibana ngasi laikai wathok oikhidabani aina yaningre pamde khangna nang naigi mayokte hekta thabak tawliba se karigina Santlena mong hadana kumnai atang nangi wakhaldo honari atang khon kan khalai kari yona ba aina thabal chongba yaro haraga namdana chonge nangna hujik wariga sadana thabal chongminaramba nupa do kanano aina nupa do fukhre se nang khangni natra nang se aigi mangda tawgyawna tawrira ha Santlena nangi wakhaldo kari aduklana su khanganu atang khon kan khalai lana khanba haidi kaino ha lana khanba haidi kaino Santlen mamai du haife laitui atang makha tare nang yam henmalle nang se yam ingtapra haina khanbani adubu nang ithak irang yam pame nang imphal lupa se kamai tawi nang khanglabra ha nang na du yam thajaduna chatminna dana ga tawrido marau sawo mi ngaktani khangabra Santlena atang aina haise am tatabi atang khon hen kan khalai hey tumi layo di layo nang ai sawala kanu ko ha asi haiduna Santlengi makutto fatkan thui mapukning nushira male Santlendi pirang ihoraki atang mathanta asawudu phathajarai maru lukthaduna famlibi Santlengi makokta paiduna mangonda mamai osil hali kapiro nangi se kagi kapino kapkanu se asi haiduna makut anina Santlengi mapi adubu daithokpiri Santlendi wa ngangde atangna Mitkhubi aibu phana nungsidrabasu aigi nungsibabu ikai khumnabidrabasu aina khangba ngamloidaba thabakti tawbiganuba natrabadi nahak thaki soidana misi mina yaungnarakani atangi khambanba amaga loinana hairakpa wahai khudingna Santlengi thamoi thumna palari wari saringai mikupsidadi sangsarse pungkaw kawthoklurabani makhoi animak adubu Ritana atangda call torakpada makhoi ani khangpa pakhatnai Santlena amuk mahele pakhatpa khajiktang chingnakhibada punsigi thajabiroi haina khallai atangsu kina phone do paikhatli Ritana atang nang nachega chatmina bro heisingna atangsu khumlai chatmina ye mado makhong hamningena thabal mafamdagi parap thoklaga matomta chatoi tawlerame ada ayubada changminare Ritana fare aina chongba yaraktre na khalingai mina nakhoyani changmina khiba ui hairakpa asum tawna nongma haukhiduna amuksu exam haidokpagi matam yauraklammi Santlena May first week tadi exam haidokani haine atangna haibane Santlena pass torokadaw manbra atangna manba nate tawdoine handakti ituna takpirabanina fajana itharamabani Santlena atang wathi ngangano indom cha hoina taraga chiran plan khankhini atangna taro ye kaisu ado pastor di kai lepini Santlen aidi kaide peshana nangi pol lebi doiba atangna leidaba yaro he Santlena hoine nangi apamba madi lebi batare dana atangna asengki lebi gadra Santlena kai pamino atangna nangi thamoido Santlena chala he saksiga wacho yam ngangi nakse hanjan hairafo sungta tadi kay angang noni atangna aina angang di hainu haiba natra ha asi haiduna
Santlen ki makokta kaksi hali. Santlen, ayo, naini he. Atang na da dia, na ba furini. Santlen, huh? Exam result out oiba numitni atang su handakti pass to wayai kaina khanjaduna mahausa amukta exam haidok pase punsigi ngai dabani adubu ngasidi ngaire pass to dorabani sadana mataw mayamga wari tawjari atangna horendi maitayen bado makhonga chingam dabado thongda doini hiksanna kaidai maitayen atangna asigi dakas to moigi maitayen ba faja ba yam loibani adu amma hairama bani kiji ohum hena tai tanja chari nge khoigi maitayen yam loi haise amta hayogi ke he hiksanna moigi yen matu hauda bidura atangna matu haudrasu hawbadi habiranu noi kubi chikni khangdri Hitler na thokti asemboina kokleirasu yabado atangna sembaidi kaisu wabirunu moi thonganda chicken center ma hanglabani aduda kok semala loire horendi noisu saba yauduni ko pakpana amta tumi lei he choi ha na ngamasu pass tawda tawr katabai type ni mawongadi atangna daw har pathabak torokanu napa thurai macha pass tawra duni handakti nang fail loire na akhoisu hekto oidong maliraba hiksanna koidi fail loire dawni na swaida sum leijarage asum tawna wathi warem khara ngangna tawringai exam haidokpagi pungsu tatsilakne loyana yen su lawraklage cyber day result su puraklage haiduna chatkre somdana tilhau chana maroi pang semba hogatkre phone da yenglasu yaba result tu yengbiba natte atang su mapa lakpa ngairibani mangol da famduna nehaki matungda loya su yenba chawba makutta paiduna halai madu ubada atang nokfe tawduna mapagi manakta changi atangna pa kai division da pass torake loyana mamit pairap atang da yenglaga again division da asi haiduna yenba du sumangda pop thadaram laga imungda sauna sanki atang di pop ka pungchai asaga pungkai loya gi wata bada mangol da famlamba mataw ohumsu harau atangi manakta chensilai Hitler na wah si oidi mapung phare dana hiksanna yendo morok sata namdap law no ngausi pakpana feloi bagi celebrate mapung phare ne moi ahumdi no khedana jagoi ga sajilai atangdi mami suklap tongna yenglam laga nungaire asi haiduna masu hekta jagoi saba yaushili marirak metric pass tawdaba kaise araiba thabak nate do loya amadi ritadi mai haure santlensu mathanta ikaiba phaujarami mana aduk phajana taklaga fail oirakpa haiduna adubu magi thamoi nungda chap yungna lepkhre handakti atang pass to hondaba yade mandomcha amadi makhuragi awabase kohalagi haiduna rita amadi loyana di tamhallaroi hairi loyana mangonda shiki amagi manthadaroy oirodeba machane ase ritana marirakpu kanan hongnaba thabakno makok sibu santhi hanba jatlo loyana kairo le kai mamang sida aidi onthom ikai khre tawrise maga honging kaminarakpa masung mamanabadi college kana khreba ritana asuk phattaba macha sibu kari angangno loyana aikhoi lei faugi di fai hayeng aikhoi leitraga metric fail mana hingaugadaba se gyan mami ritana oiraroi toklasanu angang oiringai dadi lairik fana fakigum tawbani loya amadi ritana sikhang khangli atangbu lairik tamhalaroi haiduna adubu santlenadi tamhannaba kanna hairi santlena indomcha fana fail oirasu lairik tamba tohanbadudi nungaiti ritana bema kaidawruni masana fararoi mangjarage khalagabu santlena lairik faba ngaknasu yaba nate lak haiba masu leibani handaka amuktangdi yengki seindom cha ritana bema thajade khodi mabu lairik tamhalaga khoise thamoi laiman oinabane
aduna tamhandabana hena fare check shubra workshop yaubra kainoma tawjarani Santlena indomcha handakka amuktang diengan kisiba aishu angamba hotnage ekhoi mayam changduna khara laklaga amukta pass tawna hotna se Ritana fare nangna hairabanina handakti yenglasi handakka fail oiradi ekhoi mangonda amuk hana asa thamlaroidabani ko Santlen nokfe tawi Santlen haiduna atang amuk hana school ka ba hore mangonda ikaiba machet ama fawba nate magi thokpa adumak tawduna lei Santlena magi mawong mataw kupna senari school chang naina kani haibusu khangde numittu nongmaijing numitni Santlen su school chatte atang su chatre loya amadi Rita su mangani chakau chatkirami atangi matawda Santlen su sauduna atangda thoina kaungang tawkhidrabani atang su Santlen gi mawong se karino haiduna ngaklibani Rita amadi loya na thokhibaga Santlen su chakhumda changlai atang su Santlen gi tungina duna changlai Santlen na chak chathokna ba haiduna chak thiri atang su hamduna chak ngai boina Santlen na tawribado yengli chak thiba loiraduna Santlen na thangdorai wa amata dingangde atang na chak tu singsilaga isaw sam langi dubu kaigino nangna Santlen khumde chak thangdoklaga masu tumina chaba horai atang na khon kalap aina nganglise tadro ha Santlen mamit tu pairap yenglai atang amuk khon taptharai nangna handak tawriba mong sibu karino haiba Santlena pakhum dipida saktu paraprap chathokladuna kondu sat phingdoklaga atangda mamit pairap yenglamlaga magi ka tamna kakhatkhi atangsu mana tawribado yenglambani mathak kakhatkibadai chak chabudu toklaga makhut hamboi hamdaboi tawraga Santlenbu praprap tanare Santlen atang lakbudu ude atangna tungdagi Santlen ki khudangda tap launa fai Santlen khangboi kaiboi tungda fat onthorei atang leptuna lerambada asawba amaga loinana yenglai makhut tusu nanthokna bo hone atangna nangna hadak tawrise kaino nangna khalisibu karino Santlena wahangdudi aina hangadaba nangna hangadaba nati asi haiduna makhuttu fat kanthoi atangna wangang bakase haireda masi Mitkhubi pikruse Santlen khumde magi tawphum thokpa tawduna lei atangna tungdagi Santlenbu tap konsilli Santlena atangi makhuttu kanthoklaga asawba amaga loinana nangna khalise kaino ha kaino aise kana leitre nangi yumsida saidang lobini khana hanthana yengliba haibudura Santlen gi wahaida atang ngaglab mamit lauthoklaga yenglai Santlena amuk makha tarai aina kayarak hanna su haikre aibu nachi amagum khalo haiduna nangna nasagi ta khalliba karigi ha nangi khongfamdo hando aigi wakhal thado atangna yamna tapna ayingba khonjel amada aigi thamoi sida aina nangbu nungsiro haiduna insin khiba nate hainaruba ngangnaruba tawdana thamoi sina nangbu nungsikhibani punsigi hanba nungsiba se nangne nungsiba haibado masini haibase nangi nafamdagi khangkhibani nangbu aina kaukthokpa miraiba haibadudi oithoktabani oithoklabasu wana thok